La nuit était silencieuse, presque trop. Seul le tic-tac une horloge au mur rappelait que le temps avançait, lentement, inexorablement. Je n'arrivais pas à respirer. Mon cœur battait si vite que j'avais l'impression qu'il allait s'échapper de ma poitrine. Puis, soudain, ses doigts ont effleuré les miens. Et tout a changé. Ses yeux qui semblaient cacher des océans de secrets. Ils ont rencontré les miens, timidement d'abord, puis avec une intensité qui a fait frémir tout mon être. Ce regard, c'était un langage en soi, un langage que seuls les cœurs savent comprendre. Je me souviens de cette première seconde où nos respirations se sont croisées. L'air semblait plus lourd, le monde s'est arrêté autour de nous. Il n'y avait plus de passé, plus d'avenir, seulement ce moment suspendu. Plus grand que, respire, murmura-t-il, d'une voix si douce que j'ai cru rêver. Mais comment respirer, quand chaque souffle semblait voler une part de mon âme? Je tremblais, pas de peur, mais de cette émotion nouvelle, inconnue, presque douloureuse par sa beauté. Il s'approcha lentement, chaque pas résonnant dans le silence comme un battement de mon cœur. La lumière vacillait, dessinant sur son visage un mélange d'ombre et de tendresse. Je n'avais jamais vu quelqu'un me regarder ainsi. C'était comme s'il voyait au-delà de mes mots, au-delà de mes peurs, au-delà de tout. Plus grand que, tu sais, dit-il en souriant, la nuit a ses confidences. Mais elle ne ment jamais. Je ne répondis rien. Je craignais que le moindre mot ne brise la magie de cet instant. Alors je me tus, laissant parler le silence. Je sentais encore le frôlement de ses doigts sur ma peau. C'était à la fois brûlant et apaisant, une caresse invisible qui laissait une trace dans ma mémoire. Autour de nous, la pièce semblait respirer. Les rideaux bougeaient doucement, comme portés par une brise qui venait de nulle part. Même la lune semblait nous observer. Un souvenir lointain traversa mon esprit, celui d'une promesse faite autrefois. Plus grand que, quand tu trouveras quelqu'un qui fait battre ton cœur sans raison. Garde-le. Et ce soir-là, j'ai compris le sens de ces mots. Il s'assit à côté de moi, sans rien dire. Nos épaules se frôlèrent. Un courant invisible passa entre nous. Puis il chuchota, plus grand que, tu as peur? Je souris faiblement. Plus grand que, oui. Un peu. Il rit, ce rire doux et sincère qui fait fondre toutes les défenses. Moi aussi. Et ce fut ce rire-là qui brisa la distance, qui fit tomber le mur invisible entre nous. Il prit ma main. Pas avec force, mais avec cette délicatesse rare de ceux qui savent ce que c'est que la fragilité. Je levai les yeux vers lui. Nos regards se croisèrent une nouvelle fois. Et à cet instant précis, j'ai su que plus rien ne serait jamais pareil. La pluie commença à tomber dehors. Les gouttes frappaient contre la fenêtre comme une mélodie secrète. Il tourna la tête vers la vitre et dit, presque pour lui-même, plus grand que, tu entends? Même le ciel veut être témoin. Un frisson me parcourut. Le monde semblait se fondre autour de nous, tout devenait flou, sauf lui. Plus grand que, si tu veux, murmura-t-il, on peut juste rester là. Pas besoin de mots. Et c'est ce qu'on fit. Deux âmes perdues dans le silence d'une première nuit. Deux cœurs qui apprenaient à battre au même rythme. La pluie tombait toujours, fine et régulière, comme si le ciel voulait apaiser le tumulte de mon cœur. Le son des gouttes résonnait contre la fenêtre, accompagnant le silence entre nous. Un silence si dense, qu'il en devenait presque sacré. Il ne disait rien, mais je sentais sa présence, chaude et réelle, à côté de moi. Nos mains se frôlaient encore, hésitantes, comme deux étrangers apprenant à danser. Dans l'obscurité, je me souviens d'avoir regardé la flamme d'une bougie trembler sur la table.
Sa lumière vacillait, dessinant des ombres mouvantes sur nos visages. C'était beau, terriblement beau. Dans l'obscurité, je me souviens d'avoir regardé la flamme d'une bougie trembler sur la table. Sa lumière vacillait, dessinant des ombres mouvantes sur nos visages. C'était beau, terriblement beau. Ses yeux cherchaient les miens, sincères, profonds. Plus grands que, à rien, ou peut-être à trop de choses. Il sourit. Plus grand que, moi aussi. Les plus beaux silences sont ceux qu'on ne sait pas briser. Je baissais les yeux. Mes doigts jouaient nerveusement avec le bord de ma robe, comme pour occuper ce vide intérieur que je n'osais nommer. Il tendit la main, prit doucement mes doigts entre les siens. Un contact simple, mais qui fit jaillir un feu silencieux. Ce n'était pas la passion brutale des films. Non, c'était une douceur rare, celle des âmes qui se trouvent enfin. Plus grand que, tu trembles. Je ne sais pas pourquoi. Parce que tu sens, peut-être. Ces mots résonnèrent longtemps en moi. Oui, je sentais. Chaque seconde, chaque respiration, chaque battement de cœur. Dehors, le vent se leva. La pluie devint plus forte, comme un écho de ce qui se passait en moi. Et puis, sans prévenir, il posa sa tête contre mon épaule. Un geste si naturel que je n'eus pas la force de bouger. Le temps sembla s'arrêter. Je pouvais sentir sa respiration, lente, calme, presque apaisée. Mon cœur, lui, battait toujours trop vite. Plus grand que, tu crois au destin ? Demanda-t-il soudain. Je restai silencieuse un instant, avant de répondre, plus grand que, je ne sais pas. Peut-être, mais je crois aux rencontres. Il leva la tête, un léger sourire aux lèvres. Plus grand que, moi, je crois que certaines nuits changent tout. Et cette phrase me traversa comme un éclair. Oui, cette nuit était en train de tout changer. Nous parlâmes longtemps après ça. Pas de choses importantes, non, de petites choses, des souvenirs, des rêves, des peurs. Et chaque mot tissait entre nous un lien invisible, fragile, mais de plus en plus fort. Plus grand que, je me souviens, dit-il, pensif, quand j'étais enfant, je regardais la lune et je me disais que quelqu'un, quelque part, la regardait aussi. Ce soir, c'est toi. Je souris, émue. Plus grand que, peut-être qu'elle nous regardait déjà, et qu'elle savait. Un éclair illumina la pièce. Puis le tonnerre gronda, lointain. Il me regarda, inquiet. Tu as peur de l'orage ? Un peu. Alors ferme les yeux. Tant que je suis là, rien ne peut arriver. Je fermai les yeux, et, pour la première fois depuis longtemps, je crus à ces mots. Rien ne pouvait m'arriver, pas tant qu'il était là. Quelques minutes plus tard, le silence revint. L'orage s'éloignait, comme si le ciel lui-même voulait nous laisser seuls. Je rouvris les yeux. Il me regardait encore, ce regard qui disait tout sans parler. Plus grand que, tu es belle quand tu ne dis rien. Je rougis. Et toi, tu es dangereux quand tu décies ces dias. Il rit, un rire léger, presque enfantin. Et ce rire-là effaça la dernière trace de distance entre nous. Je posai ma main sur la sienne. Cette fois, c'était moi. Pas un geste de peur, mais de confiance. Et dans son regard, j'ai vu quelque chose que je n'avais jamais vu avant. Une promesse silencieuse. Plus grand que, ne me promets rien, dis-je doucement, les promesses font mal quand elles s'envolent. Alors je ne promets rien. Je reste. Ce soir, je reste. Et il resta. La nuit s'étira lentement. Le monde semblait endormi, suspendu entre deux respirations. Je le regardais, il me regarda. Et dans ce regard, il y avait tout. Le passé, le présent, et peut-être un futur. Je ne savais pas encore que cette nuit laisserait une trace éternelle.
Mais au fond de moi, quelque chose me disait, plus grand que ce n'est que le début. Le silence de la nuit commençait à se dissoudre dans les premiers souffles du matin. Un rayon pâle traversait les rideaux, dessinant une fine ligne dorée sur le sol. Je ne savais plus si j'y avais dormi ou simplement rêvé les yeux ouverts. Tout semblait suspendu, entre le réel et l'irréel. Il était toujours là, assis près de la fenêtre, son regard perdu quelque part entre la pluie et la lumière. Naissante, le voir ainsi, calme, pensif, me donnait envie de le comprendre, de savoir ce qu'il pensait. Plus grand que, tu ne dors pas ? Demandai-je d'une voix encore tremblante. Il tourna la tête vers moi, sourit faiblement. Je n'ai pas sommeil, la nuit m'a trop parlé. Ces mots résonnèrent en moi comme une mélodie douce et mélancolique. Je m'approchai, lentement, jusqu'à sentir la chaleur de son épaule contre la mienne. Je n'ai pas sommeil, la nuit m'a trop parlé. Ces mots résonnèrent en moi comme une mélodie douce et mélancolique. Je m'approchai, lentement, jusqu'à sentir la chaleur de son épaule contre la mienne. Dehors, le vent portait l'odeur du matin, cette odeur d'herbe mouillée et de promesses nouvelles. Plus grand que, tu sais, dit-il, le matin, tout semble recommencer. Mais certaines choses ne s'effacent jamais. Je le regardais, surprise. Plus grand que, tu parles comme si tu allais partir. Non, répondit-il en détournant le regard, je parle comme quelqu'un qui a peur de rester. Cette phrase me serra le cœur. Pourquoi avait-il peur? Était-ce moi? Était-ce lui? Ou cette nuit, trop parfaite pour durer? Le soleil montait lentement, chassant les ombres une à une. Et pourtant, je sentais une ombre nouvelle dans son regard. Je voulais parler, mais les mots me trahissaient. Alors je fis ce que je savais faire de mieux, je l'écoutais respirer. Chaque souffle, chaque silence, racontait une histoire. Celle d'un homme blessé, peut-être, cherchant à aimer malgré tout. Chaque souffle, chaque silence, racontait une histoire. Celle d'un homme blessé, peut-être, cherchant à aimer malgré tout. Plus grand que, parle-moi de toi, dis-je enfin. De moi, il n'y a pas grand-chose à dire. Je suis fait de départ. Je fronçai les sourcils. Plus grand que, et si, pour une fois, tu restais? Il me regarda longuement. Ce regard, je le sentais lutter entre deux mondes, la peur et le désir. Et dans cette lutte silencieuse, j'ai vu la vérité, il avait connu la perte. Quand j'étais enfant, murmura-t-il, je partais souvent avant la fin des histoires. J'avais peur des adieux, alors je fuyais, je posais ma main sur la sienne. Plus grand que, et si, ce matin, tu choisissais de ne plus fuir? Il resta immobile, les yeux baissés. Puis, doucement, il serra ma main. Pas un mot, juste ce geste. Mais parfois, les gestes parlent mieux que les promesses. Un oiseau chanta dehors, le premier chant du matin. C'était comme un signe. Je souris. Plus grand que, tu entends? Même le jour veut qu'on reste un peu. Il sourit à son tour. Et ce sourire-là effaça la fatigue, la peur, tout le reste. Nous restâmes ainsi, sans parler, à regarder la lumière envahir la pièce. Chaque minute semblait précieuse, fragile, unique. Je savais que tout pouvait s'arrêter, mais je voulais croire que non. Plus grand que, tu crois que le matin efface la magie de la nuit? Demanda-t-il soudain. Non, le matin ne fait que la révéler, répondis-je. Il me fixa un long moment, puis dit, plus grand que, alors, laisse-moi la voir, ta vérité du matin. Je fermai les yeux, pris une profonde respiration, et pour la première fois, je me laissai aller à être simplement moi. Il posa sa main sur ma joue.
Son pouce traça lentement une ligne invisible, comme s'il écrivait un mot secret sur ma peau. Aucune parole n'était nécessaire. Dans ses yeux, il y avait déjà tout. L'admiration, la peur, l'attachement, et cette tendresse rare qui fait fondre les âmes. Plus grand que, si c'est un rêve, dis-je, ne me réveille pas. Si c'est la réalité, répondit-il, promets-moi de t'en souvenir. Le soleil était maintenant haut dans le ciel. La nuit était partie, mais elle avait laissé un parfum derrière elle, celui d'un commencement. Je savais que rien ne serait plus comme avant. Et pourtant, une partie de moi refusait d'avoir peur. Parce que, parfois, le matin n'efface pas la nuit. Il la transforme en souvenir éternel. Elle ne savait plus quand son cœur s'était brisé. Était-ce le jour où il est parti sans se retourner, ou celui où elle a compris qu'il ne reviendrait jamais? Pourtant, chaque nuit, elle sentait encore sa présence dans l'air. Comme un parfum qu'on ne peut effacer. Et ce soir-là, devant la même fenêtre où il s'était promis l'éternité, elle murmura « Pourquoi as-tu promis si fort? Si c'était pour partir si vite ?» Le vent soufflait doucement à travers les rideaux, soulevant des poussières de souvenirs. Sur la table, une vieille photo jaunie les montrait, jeune, heureux, inconscient du poids du temps. Il lui souriait, la main posée sur son épaule. Elle, dans sa robe claire, avait les yeux pleins de lumière. C'était avant tout ça, avant la distance, avant le silence. Depuis qu'il était parti, la maison n'avait plus jamais sonné pareil. Chaque tic-tac de l'horloge lui rappelait une seconde sans lui. Chaque ombre sur le mur semblait dire son nom. Les voisins avaient cessé de poser des questions. Voyant qu'elle n'avait plus de réponse à donner, elle continuait à allumer une bougie chaque soir. Toujours la même, au même endroit, sur la table, à côté de la lettre qu'il lui avait envoyée avant de disparaître. La cire fondait lentement, comme le temps. Et parfois, quand la flamme tremblait, elle imaginait que c'était lui, qui respirait encore quelque part. Elle se souvenait de leur première nuit. La chaleur de ses doigts. Le tremblement dans sa voix. Le battement de leur cœur qui se répondait comme deux tambours perdus dans la même tempête. Ce soir-là, elle avait cru à tout. À la beauté, à l'amour, à la promesse d'un « toujours ». Mais « toujours » n'existe pas. Seulement des moments, figés entre deux respirations, qu'on garde jusqu'à la fin. Un jour, une lettre arriva. Pas de timbre, pas de nom d'expéditeur. Seulement quelques lignes, écrites à la hâte, trempées de pluie. Plus grand que, si tu lis ces mots, c'est que je n'ai pas pu revenir. La vie m'a pris là où je ne pouvais t'emmener. Mais chaque nuit, je ferme les yeux et je revois ton visage. Ne m'attends plus, mais garde le souvenir. Ce sera notre éternité. Elle lut la lettre des dizaines de fois. Les larmes coulaient sur ses joues, comme une rivière qui ne voulait plus s'arrêter. Elle comprit alors que la mort ne prend pas seulement les corps, elle prend aussi les rêves. Les saisons ont passé, les fleurs du jardin sont mortes, puis revenues, encore et encore. Mais en elle, quelque chose est resté figé, le dernier regard, la dernière nuit, ce souffle. Court avant qu'il parte, elle parlait parfois à la photo sur la table, lui racontait sa journée, comme s'il écoutait encore. Et chaque soir, avant de dormir, elle murmurait, plus grand que « Bonne nuit, mon amour. Là où tu es. » Les années ont fait leur œuvre. Ses cheveux ont blanchi, ses mains ont tremblé. Mais son cœur, lui, n'a jamais oublié. Parfois, dans ses rêves, il revenait. Toujours le même, jeune, souriant, portant la même chemise bleue qu'il avait cette fameuse première nuit. Il se retrouvait sous les étoiles, dans une maison sans murs,
sans faim, sans douleur. Et elle se réveillait avec le goût du bonheur ancien sur les lèvres. Un soir d'hiver, alors que la pluie battait doucement sur les vitres, elle s'assit sur le lit. Le feu dans la cheminée vacillait, et son ombre dansait sur les murs comme un souvenir vivant. Elle prit la photo dans ses mains, la regarda longtemps, puis la posa sur son cœur. Plus grand que, tu sais, j'ai attendu toute ma vie. Mais je crois que tu viens de m'appeler. Le vent s'arrêta. La flamme cessa de bouger. Le silence devint doux, presque familier. Dans cette paix nouvelle, elle sentit une chaleur envelopper la pièce, une présence invisible, mais réelle. Une voix, douce et lointaine, souffla à son oreille. Plus grand que, je t'attendais. Elle sourit. Ses yeux se fermèrent lentement. Et pour la première fois depuis tant d'années, elle ne sentit plus la douleur. Seulement la lumière, leur lumière. Cœur brisé épilogue, les souvenirs restent. Le lendemain, les voisins la trouvèrent endormie, un sourire paisible sur le visage, la photo serrée contre son cœur. Sur la table, la bougie s'était éteinte d'elle-même. Mais certains jurent avoir vu, cette nuit-là, deux ombres marcher main dans la main sous la lune, riant, libres, ensemble à nouveau.